Tat kanmei November 11 nei tei Kuki militants rui ntaimei alau ganv thumh le ntumei ganv thumh ganv charuk nim kanmei tei asei November 16 lou thuan alau ganv nei le ntumeipui akhat theihmei pumc kabam kabam baih baihmei bam khou phang kan e. Jiribam District bang khou naimei Gilgal nam tuang Jiri duithuak khou ntumeipui tuang theihmei pumc phang kan e. Theina phang kanmei ntumeipui tei pheyban kazauh makna phang kan e twna sa e. Alau akhat tei rui Barak duithuak Assam State tuang Narandor Baba twna thaynamei duithuak khou phang kan e twna sa e. Phang kanmei alau tei kapi khou thingdang tauhdang rui baibakloumei ariu kan e. Mbuna Barak duithuak tuang kabang zat thangc naimei Narayanpur duithuak khou alau akhat ta phang dat khwan e. Ntaw nganvmei lungc khou maan kanmei ganv thumh tei kabam thay makna bam e. Mi tuang thouduak pat kanmei tang Manipur government rui emergency cabinet meeting bam lana latding la kanmei kiu thu ramh thay makmei tupangna ta swluai kanmei tei terrorist the twna kau pat khang latding la kan tuang e. Jiribam Police Station bang khou officer in charge sw bammei Sagapam Ibotombi Singh hei kataanv khou rui resign sw kan the. Resignation che tei Director General of Police khang Jiribam District tuang Superintendent of Police khou tiilou kan tuang e. Tat kanmei kaganv asek hu thangc Lungmeimei KP Naman tuang Toyota Fortuner gari le syan lak 13 akhat mobile phone Arambai Tenggol dei twmei nunc rui kasut tat kanmei tei government khou kage naimei zaucgutlou khang kaganv tingsaengna sa guang kan tuang e tiki chulou makna guang kanmei zaeng rui November 16 khou rui National Highway 37 ban kau khang sa kanmei tei dulanei DIG rank 3 Deputy Commissioner Noney akhatni Joint CSO kazauhna zingbangc khwang 11 khou DC Office Noney khou meeting kanmei tang ban sw nimei tei laalou dat kan the. Cham ngalou the.